Sek nes abala ebe aitemonokin abiolos ka aitasia lo ipekere nes ejai akan nike. Abuni eoŋ ayaŋarit aswam naka aitemonokin ambulance. Eservice lo ambulance kede equipment nu ejaas toma kede abuni eoŋ aitolot. Kede esabuni acakanakin aŋon elapa lo itekeri nyo abore ŋin abuni eoŋ aswam. Moses Okiror lo eyait adekis nako Kibale Health Center 3 nes abala ebe ebuni do kwana abiolos na aiŋarakin adekak lu lem emamei ejautene cut. Kede adekis owai lo alosit. Owai lo alosit emamei so kede emotoka lo iŋarakit aŋanar adekak toma adekis kotoma apak. Anu adum na agaŋata na amukian, emamei lem emotoka idio kere, epikipiki bon ejai. No etion aitosoma keda adekak ice lu eribasi noi lu mam epedorete aiboikinoto. Adekak adekis nako Kibale nes eyalamasi noi kanu aijaun abiolos na itetet. Kidawai na ido. Etionoc ke epagal, nes idum na ce, isaa ce ŋodo da. Igolonor isaa euriore da. Da idouni koko cale, etionu. Caka kijototo kebit igolorosi koko da. Aso iyalamikini so noi adum na ambulance adol ni county ko ebore. Otem kosi no ko Ibale. Nesi iyalamari so para na lolo. Kanuka TV East, David William Okiria, ko district lo Pallisa, aijaanakin ateker.